A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv gorngv waac. Ih hnoi fih hnangv nyei mbuo aengx borqv jienv cuotv I^yipv Sou nyei jauv-louc orqc. Mbuo gorngv taux meih nyei maengc fai mbuo mienh nyei maengc nzengc-nzengc camv, mbuo jangx taux haaix dauh gauh camv orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv deix jauv. Ih zanc mbuo jaa-ndaangc oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv tin deic dongz. Tin deic dongz se benx yietc nyungc waac-beiv. Gorngv taux se gorngv maaih haaix nyungc dongh waac longx nyei fienx fai haaix nyungc waac dongh waac mbuo hnamv daaih mbuox liuz mv dauh naaiv ninh za'gengh a'hneiv haic yiem mv jienv naaiv tin deic dongz aqv, wuov nyungc waac orqc. Ninh mbuo gorngv beiv nyei waac. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Jiex gu'nguaaz nziouv zeiz ziangx lungh ndau, liuz nziouv aengx zeiz gauh, m'jangc Aa^ndam jiex gorn. Buatc Aa^ndam ganh maiv maaih doix mienh ninh, ziouc bun ninh njormh mengh zorqv diuh la'saeng mbong daaih. Ziouc aengx longc la'saeng mbong zeiv cuotv dauh m'sieqv dorn daaih bun Aa^ndam tuix seix. Liuz mbuo ih hnoi duqv juangc lorngx juangc yiem, weic Njoux Ziouv nyei en, mbuo cingx duqv benx cai dorn. Zoux nqox nyei mienh za'gengh oix zuqc longc noic hnamv meih nyei auv taux daauh, maiv dungx hnamv taux meih mauv mingh mienh haaix ndau. Zunh dingc nyei hnyouv hnamv meih nyei auv nduqc dauh. Zoux auv nyei mienh zuqc zoux longx, zuqc yangh ei Ging-Sou, suonc hnyouv yiem nqox za'mienh. Ziepc zuoqv nyei hnyouv maiv dungx hnamv mingh pien, weic Njoux Ziouv nyei en, yiem horpc taaih Ziouv nyei mengh. taaih Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo jiez gorn hoqc taux Cuotv I^yipv Sou. Yiem Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo yiem naaic lauh, ninh mbuo oix zuqc benx nouh, tengx I^yipv Mienh zoux gong, tengx I^yipv nyei hungh diex Faalo ceix ninh nyei zingh, ceix ziex norm dorngx. Zoux nouh nyei maengc oix zuqc muangx gunv mbuo wuov dauh kouv nyei. Mv baac taux ziangh hoc Ziouv mv la'kuqv ninh laengz nyei waac. Dongh zinh ndaangc ninh caux Apc^laa^ham gorngv, Meih nyei fu'jueiv-fun, meih nyei fun-faqv oix mingh yiem ganh norm guoqv mbu'ziex baeqv hnyangx. Taux ziangh hoc yie oix dorh ninh mbuo cuotv daaih. Taux ziangh hoc Tin-Hungh za'gengh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh heuc Mose mingh dorh ninh mbuo cuotv daaih. Oix cuotv nyei ziangh hoc yaac zuqc buangh ziex nyungc ging-borqc nyei sic, buangh ziex nyungc laanh nyei jauv, zoux bun ninh mbuo mv haih duqv cuotv daaih. Mv baac zoux gau za'gengh duqv cuotv daaih. Ziouv za'gengh longc ninh domh qaqv domh hatc maaz dorh jienv I^saa^laa^en Mienh ziangh guanh nyei cuotv I^yipv Deic-Bung daaih. Ninh mbuo buangh ziex nyungc sic, ndaamv-jauv maiv zeiz hungh hec nyei daaih, mv baac Ziouv caux ninh mbuo yiem. Ziouv tengx ninh mbuo koi jauv-nqaai, longc koiv koi benx jauv-nqaai daaih, zorqv wuom liepc faaux i maengx hnangv laatc nor, bun ninh mbuo yangh jienv jauv-nqaai jiex ngaanc maengx. Ninh mbuo jiex ngaanc bung liuz, I^yipv Mienh ninh mbuo nyei baeng, ninh mbuo nyei maaz-cie, ninh mbuo mborqv jaax nyei baeng, mborqv jaax nyei maaz-cie yietc zungv dongh henv jiex longx jiex wuov deix gan jienv njiec koiv gu'nyuoz mingh. Taux ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh jiex nzengc liuz, Ziouv ganh aengx bun wuom nzuonx daaih, daaux nqaang daaih yiemx jienv hnangv loz nor, ziouc zorqv I^yipv Mienh nyei yietc zungv baeng, yietc zungv maaz-cie biopv nzengc yiem ga'ndiev koiv-ndoqv, yiemx daic nzengc. Naaiv se Ziouv dorh ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo jiex daaih, ninh mbuo yaac aengx buangh wuom im nyei hopv maiv duqv, Ziouv yaac bun wuom ninh mbuo hopv. Ninh mbuo oix nyanc orv, Ziouv yaac bun orv ninh mbuo nyanc. Ziouv aengx bun yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih nyei maa^naa, dongh ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv benx haaix nyungc ga'naaiv. Hnoi-hnoi jiez sin daaih mbuo mingh nzauz ziouc duqv nyanc aqv, weic zuqc Ziouv hnoi-hnoi maaih bun jienv mbuo. Ninh mbuo buangh deix yietc zungv jiex daaih nyei sic camv nyei. Taux ziangh hoc Ziouv yaac oix bun ninh mbuo taaih yaac gamh nziex Tin-Hungh. Ziouv mbuox ninh mbuo daaih, Meih mbuo daaih taux naaiv mbong-hlen fatv deix liuz muangx yie gorngv. Zuangx baeqc fingx taux fatv deix, ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic. Ninh mbuo haiz hnangv mba'ong mbui nor, ninh mbuo buatc borngz mba'lingc, ninh mbuo haiz nzatc nyei qiex, ninh mbuo buatc douz-sioux yiem mbong gu'nguaaic cutv-cutv nyei cuotv daaih, ninh mbuo za'gengh gamh nziex gauh sin zinx nzengc. Baeqc fingx souv go nyei, ninh mbuo maiv doic taux fatv. Ninh mbuo gorngv mbuox Mose, Mose aac, tov meih ganh douc waac bun yie mbuo muangx duqv. Yie mbuo muangx meih gaux aqv. Tin-Hungh hnangv haaix nor caux meih gorngv, meih gunv caux yie mbuo hnangv wuov nor gorngv. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc, meih ziang ninh nyei waac gorngv mbuox yie mbuo duqv. Weic zuqc yie mbuo maiv doic mingh fatv. Nza'heix yie mbuo mingh fatv naaic norm mbong, hitv deix yie mbuo zuqc daic mv bei. Weic zuqc Ziouv se benx cing-nzengc haic wuov dauh Ziouv. Haaix dauh oix nitv fatv Ziouv, wuov dauh nyei maengc aqc duqv buv maiv wuonv, weic zuqc Ziouv cing-nzengc mbuo baamh mienh benx zuiz-mienh. Hnangv naaic Mose se daaih mbuox ninh mbuo mv zuqc gamh nziex. Mbuo oix seix Ziouv haic, mbuo mangc gaax Ziouv hnangv haaix nor caux mbuo gorngv waac, weic bun meih mbuo haih taaih ninh. Baeqc fingx souv go nyei, mv baac Mose ganh mingh yiem fatv nyei. Jaa-ndaangc oix daaih nyei ziangh hoc, Ziouv yaac mbuox Mose, oix zuqc mbuox baeqc fingx mienh oix zuqc fioux ganh cing-nzengc, nzox nzengc lui-houx. Oix zuqc fioux ganh cing-nzengc, saax ganh cing-nzengc liuz, yaac mv dungx bun daaih taux naaiv mbong-juoqv, mv bun ninh mbuo daaih fatv. Saeng-kuv yaac mv dungx taux fatv, meih mbuo mienh yaac mv dungx daaih fatv. Weic zuqc taux fatv nor, kuatv zuqc mbong nor, meih mbuo ziouc haih daic nyei. Weic naaiv Mose ziouc mbuox baeqc fingx, baeqc fingx gamh nziex, maiv doic daaih taux fatv. Liemh zeih gamh nziex haic Tin-Hungh. Liuz mbuo mangc gaax, Ziouv ceix bun ninh mbuo nyei leiz, ziex nyungc leiz nyei dongh waac Ziouv mbuox Mose, Mose oix zuqc aengx daaih douc mbuox Yiutai Mienh. Norm dorngx ninh gorngv taux, da'faanh yiem haaix norm dorngx yie bun mienh jangx yie nyei mbuox, yie ziouc mingh wuov norm dorngx ceix fuqv bun meih mbuo. Dongh naaiv norm dorngx, ih hnoi mbuo oix gorngv taux nyei se meih jangx taux haaix dauh? Mbuo nyei maengc naaic mbuo oix longc maaih dauh mienh, maaih nyungc sic, maaih kang jauv, ndongc haaix meih zungv maaih dorngx jangx nyei. Meih jangx taux haaix dauh yie mv hiuv. Mv baac nzunc baav mbuo jangx taux nyei mienh naaic beiv hnangv, se gorngv wuov dauh mienh caux yie benx kuv doic, yie jangx taux ninh nyei hnyouv za'gengh haiz njien-youh a'hneiv. Yie maaih biouv camv kuv nyei, yie yaac jangx taux ninh. Yie maaih haaix nyungc nyanc, yie yaac jangx taux ninh. Yie mingh haaix nziaauc, yie yaac jangx taux ninh. Yie zoux deix haaix nyungc yaac jangx taux ninh. Se gorngv maaih ninh caux mbuo yiem jienv za'gengh haiz ndongc wuov nyei yaauc haiz njien-youh haic, oix bun ninh mbuo caux mbuo yietc jauv, dongh jauv mingh, dongh jauv daaih, lomh nzoih juangc nyanc juangc hopv, lomh nzoih juangc coux bueix, gorngv gouv lo haaix, gorngv haaix nyungc yaac haiz maaih mueiz nzengc weic zuqc mbuo maaih kuv doic. Dauh baav mienh, dongh wuov caux mbuo mv zeiz zoux doic. Dauh baav mienh se benx haaix jangx, ninh mbuo ganh maiv nangc a'hneiv mbuo fai mbuo yaac mv maaih dorngx jiu zuoqc nor, mbuo haih jangx nyei mv baac mbuo jangx ganh nyungc jangx. Jangx zuqc ninh mv baac mbuo mv maaih dorngx haaix jangx oix caux ninh yiem fai oix bun ninh daaih taux fatv nyei caux mbuo yiem. Fai dauh baav mienh, zoux doqc mbuo nyei mienh, gorngv waac bun mbuo mun nyei mienh, mbuo yietv jangx taux ninh mbuo, mbuo haiz hnangv deix nor, hnyouv mun zeiz nyei saah. Jangx taux ninh mbuo gorngv nyei waac za'gengh haiz gorngv duqv mbuo mun gau mv fiungc aqv. Ninh mbuo zoux sic bun mbuo yaac za'gengh mangc yaac mbuo. Mbuo yietv jangx taux naaiv nor mbuo haiz mbuo ganh mun, hnyouv mun korv-lienh mbuo ganh. Maaih deix ziangh hoc mbuo jangx taux ndo waac, dauh baav mienh zoux sic za'gengh maanh jiex ndaangc mingh. Mbuo yietv jangx taux ninh mbuo haiz gamh nziex, haiz maiv doic, maiv oix buangh ninh. Baan duqv mv dungx bun mbuo buangh ninh gauh yaauc jiex, maiv oix bun ninh daaih lorz mbuo. Mbuo mingh haaix nziaauc, kuh nziaauc nyei, mbuo maiv oix buangh ninh, weic zuqc dauh mienh ciouv, dauh mienh orqv, dauh mienh waaic nyei, weic zuqc ninh zoux mv benx nyei bun mbuo. Mbuo mienh maaih ziex nyungc bun mbuo jangx. Dauh baav mbuo jangx liuz mbuo ganh haih jatv. Hnangv sieqv dorn houh saeng mbuo dengh dengh hlo nyei mienh, se gorngv meih haiz buangv hnyouv naaiv laanh mienh, zoux zoux ninh gorngv joux waac daaih zoux bun mbuo haiz hnyouv kuh yiem, horpc haic mbuo nyei hnyouv. Mbuo yietv jangx taux ninh gorngv nyei waac, jangx taux ninh nyei eix leiz, jangx taux ninh nyei fiem-fingx, jangx taux ninh nyei fangx zeiv, zoux bun mbuo nyei hnyouv njien-youh, baengh orn. Nzunc baav mbuo ganh jangx jienv mingh, mbuo ganh ziangh haaix njiec, ziangh haaix jatv mbuo yaac mv hiuv. Joux baav waac dongh wuov mienh gorngv daaih zoux bun mbuo oix kuh jatv gau mv fiungc aqv. Mbuo yietv jangx taux mbuo ziangh haaix haetc daaih. Nzunc baav mbuo haetc jiez sin daaih mbuo zungv mv hiuv gorngv mbuo haih hnangv naaic. Mienh buatc mbuo, mienh naaic mbuo. Naaiv se mbuo jangx taux nyei jauv. Nyungc baav sic, joux baav waac, dauh baav mienh, mbuo jangx taux mbuo haih nyiemv. Mv baac nyungc baav kuv waac, nyungc baav longx nyei sic, dauh baav mienh longx nyei maaih en-zingh nyei wuov deix mienh, mbuo haaix zanc jangx taux mbuo yaac haiz za'gengh haiz hnyouv kuh yiem, haiz maaih lamh longc. Jangx taux dauh mienh oix buangh ninh. Se gorngv maaih ziangh hoc mbuo oix caux ninh nziaauc, oix caux ninh gorngv waac, oix muangx ninh gorngv haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc mbuo yaac oix bun ninh caux mbuo juangc jienv, caux mbuo juangc jorm juangc namx. Naaiv se mbuo jangx taux longx nyei bung ndau. Mv baac waaic bung ndau mbuo maiv oix jangx. Nzunc baav mbuo mv oix jangx, mv baac mbuo zanc-zanc jangx jienv wuov. Mienh gorngv mbuo mienh naaic mv baac zuqc hnyouv ga'naaiv yaac mv hiuv. Mbuo oix jangx nyei ninh maiv jangx. Dongh mbuo maiv oix jangx nyei ninh haaix zanc yaac cuotv daaih bun mbuo jangx jienv aqv. Maaih hnangv nor nyei. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnamv mbuo zuangx mienh, zuqc mbuo nzuonx daaih maiv nzauh gaax. Yesu ganh gorngv dungx nzauh gaax. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux jangx taux haaix dauh? Mbuo jangx taux baamh mienh maaih dorngx jangx liuz hnyouv kuh yiem, maaih dorngx jangx liuz nzauh, maaih dorngx jangx liuz haiz mun. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo jangx taux haaix nyungc cingx daaih haih tengx duqv zuqc mbuo. Mbuo jangx taux haaix nyungc cingx daaih haih uix fai haih yungz zuqc mbuo nyei hnyouv nyei wuov diuh maengc. Mbuo mienh maaih maengc mv zeiz daan naaiv norm sin zaangc, dongh mbuo haih nyanc hnaangx, nietv haih mun nyei, haih hiuv duqv juangv, haih hiuv duqv yuoqv. Mbuo nyei hnyouv yaac qiemx zuqc maaih mienh zanc-zanc tengx mbuo baav, tengx mbuo zorc. Liuz mbuo ganh yaac za'gengh oix zuqc zorc mbuo ganh nyei hnyouv. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux, da'faanh yiem haaix norm dorngx, yie bun mienh jangx yie nyei mbuox. Da'faanh haaix norm dorngx maaih mienh jangx taux Ziouv nyei mbuox, Ziouv ninh hnangv daaih nor gorngv, ninh gorngv, yie ziouc mingh wuov norm dorngx ceix fuqv bun meih mbuo. Naaiv se yiem Cuotv I^yipv Sou nyei 20 zaang 24 yiemc. Da'faanh meih mbuo yiem haaix norm dorngx yaac baac, mbuo jangx taux Ziouv, Ziouv ziouc gorngv ninh oix mingh wuov norm dorngx ceix fuqv bun meih mbuo. Hnangv naaic mbuo nyei hnyouv, mbuo liouh daaih jangx haaix nyungc ga'naaiv? Jangx jienv mienh gorngv waac bun mbuo mun nyei wuov norm dorngx fai? Zoux bun mbuo nyei hnyouv haaix zanc yaac maaih naanc. Hiuv duqv gorngv haaix zanc jangx yaac mun, mbuo yaac mv bungx guangc. Haaix zanc yaac jangx jienv, haaix zanc yaac mingh hluo jienv, corc jienv, maeqv jienv, mingh nyaiv jienv mbuo nyei naanc, dongh wuov corc siang nyei maiv gaengh longx. Zinh ndaangc yie yaac gorngv jiex nyei oc, gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv naaic ninh maiv haih dingh, maiv haih gorngv mv jangx yietc nyungc, mv hnamv yietc nyungc, ziouc wuov yiem mv duqv. Mbuo nyei hnyouv ndongc haaix mbuo yaac maaih nyungc jangx jienv, maaih nyungc hnamv jienv nyei. Yiem gorngv meih hnamv haaix nyungc, meih jangx haaix nyungc hnangv. Se gorngv mbuo yiem haaix mbuo jangx taux Tin-Hungh, yiem wuov norm dorngx Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo. Hnangv naaic mbuo maiv dungx gorngv zoux ganh nyungc laengz haaix nyungc ga'naaiv. Mv zeiz gorngv zinh nyaanh nyei jauv, mv zeiz gorngv nyungc-nyungc ga'naaiv dongh zoux daaih bun mbuo haih cuotv baengc. Mbuo mienh nyei baengc nzengc-nzengc camv yiem hnyouv cuotv daaih. Mbuo mienh, ziex dauh mienh dongh mbuo mingh maaiz janx nyei zienh daaih orqc. Maaih deix mbuo mingh maaiz faix nyei daaih ndiux jienv jaang. Maaih deix mbuo mingh lorz dongh wuov aengx hlo mv dien, daaih daaih an jienv mbuo nyei baaih gu'nyuoz, an jienv baaih gu'nguaaic. Mbuo zanc-zanc lorz ga'naaiv mingh bun ninh, zanc-zanc mingh mbuox ninh gorngv tengx mbuo zoux haaix nyungc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo zuqc caux ninh gorngv. Liuz mbuo hnangv daaih nor hiuv duqv gorngv ninh za'gengh haiz mbuo nyei waac. Hnangv daaih nor haih hiuv duqv gorngv ninh za'gengh haih tengx meih mbuo. Dongh deix yietc zungv ga'naaiv benx haaix nyungc ga'naaiv? Ging-Sou gorngv camv yiemc nyei, ninh gorngv taux mv deix sic. Aav dangh yie doqc naaiv yiemc sou bun meih mbuo muangx. Maanc fingx mienh weic haaix diuc oix gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Yie mbuo nyei Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh. Ziux ninh buatc horpc nyei ninh ziouc zoux. Ninh mbuo nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux daaih, se mienh nyei buoz zoux cuotv daaih nyei. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc, maaih m'normh mv baac muangx maiv haiz, maaih mba'zorng mv baac maiv haih hnomv, maaih buoz mv baac maiv haih hluo, maaih zaux mv baac maiv haih yangh jauv. Ninh mbuo nyei jaang-hoh yaac maiv haih cuotv qiex mbui. Zoux naaiv deix miuc-fangx nyei mienh ziouc hnangv naaiv deix miuc-fangx nor. Da'faanh kaux miuc-fangx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ziouv jangx yie mbuo, ninh oix ceix fuqv bun yie mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun I^saa^laa^en nyei zeiv-fun. Ninh oix ceix fuqv bun Aalon nyei zeiv-fun. Ninh oix ceix fuqv bun taaih Ziouv nyei zuangx mienh, liemh zoux hlo zoux faix. Tov Ziouv bun meih mbuo caux meih mbuo nyei zeiv-fun jaa hiaangx jienv mingh. Tov bun meih mbuo duqv Ziouv nyei fuqv, se zeix lungh zeix ndau wuov dauh nyei fuqv. Lungh se Ziouv nyei lungh, mv baac ndau ninh ceix bun baamh mienh. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, Ziouv se benx ndau wuov haih ceix fuqv wuov dauh Ziouv. Ziouv jangx taux mbuo, ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Ninh oix ceix fuqv bun ninh nyei baeqc fingx, oix ceix fuqv bun gan ninh, taaih ninh wuov deix mienh. Ziouv yaac oix ceix fuqv bun mbuo nyei zeiv-fun zeiv-faqv. Mv dauh Ziouv haih ceix fuqv nyei. Mv baac ninh gorngv, dongh mienh taaih wuov deix yietc zungv nanv daaih nyei zienh, dongh mv deix zienh nyungc-nyungc maaih mv baac maiv maaih maengc. Weic naaiv ninh maiv haih tengx mbuo. Se gorngv mbuo hnamv daaih, Ziouv se benx mbuo nyei Ziouv, mbuo jangx taux ninh, maaih haaix nyungc mbuo jouh ninh, maaih haaix nyungc mbuo mbuox ninh, maaih haaix nyungc mbuo heuc ninh, ninh ziouc tengx mbuo, weic zuqc ninh muangx duqv haiz. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo kungx hnamv taux gorngv mangc duqv buatc nyei zienh gauh lingh, mangc duqv buatc nyei zienh mbuo haiz gauh kuh jouh ninh. Zeiz nyei, mbuo mangc duqv buatc, mbuo hluo duqv taux, mbuo haiz gauh hec dien. Mv baac se gorngv ninh mv maaih maengc ni, mbuo jouh baeqc baeqc jouh, mbuo lorz mbuo heuc baeqc baeqc heuc, weic zuqc ninh maiv haih dau meih mbuo. Mbuo jangx duqv zinh ndaangc yie gorngv taux E^li^yaa caux wuov guanh zaangc Mbaa^an zienh nyei mienh nyei fai? Dongh ninh mbuo ndouv, se gorngv meih nyei Tin-Hungh zien nor, meih heuc ninh njiec daaih bun douz buov nzengc deix ga'naaiv, saeng-kuv dongh ninh mbuo daix daaih ziec wuov deix ga'naaiv wuov. Ninh mbuo ndouv liuz lungh ndorm ninh mbuo heuc, heuc taux hitv deix lungh maanz-hmuangx, yaac mv maaih douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih buov ninh mbuo daix ziangx nyei saeng-kuv. Mv gunv zaah nqaai nyei, nqa'haav haaix nyungc yaac nqaai nyei, mv baac mv maaih douz njiec daaih buov. Mv baac E^li^yaa ninh gorngv nduqc joux hnangv, gorngv tov Tin-Hungh ganh bun deix mienh hiuv duqv gorngv maaih naaiv dauh Njoux Ziouv za'gengh zien wuov dauh Ziouv. Ziouv ganh biux mengh bun douz njiec daaih. Mv gunv ninh nyei ziec-dorngh, zaangh, la'bieiv, wuom-zuonx, wuov wetv daaih huing jienv buangv nzengc ninh. Yietc zungv heuc mienh zorqv wuom daaih dox jienv, pietv jienv ndorn nzengc, wuom ndorngh-ndorngh nyei. Mv baac taux ziangh hoc ninh mbuox Tin-Hungh ganh bun douz njiec daaih weic biux mengh bun naaiv deix mienh hiuv duqv meih se maaih maengc ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Douz za'gengh liemh zeih yiem lungh njiec daaih buov njang nzengc, liemh saeng-kuv, liemh zaangh, buov nzengc. Mienh muoz-doic, meih nyei hnyouv zanc-zanc fai zanc yiem haaix dauh wuov? Meih dorh haaix dauh daaih zanc yiem jienv meih nyei hnyouv? Meih dorh haaix dauh daaih bun meih haih maaih lamh kaux dorngx? Meih nyei hnyouv maaih lamh hnamv dorngx, haih nanv duqv jienv, kaux duqv wuonv. Maaih haaix nyungc meih mbuox ninh duqv nyei? Meih maaih naaiv dauh Ziouv yiem meih nyei maengc nyei fai? Meih maaih naaiv dauh Ziouv yiem meih nyei hnyouv nyei fai? Mv yiemc sou ninh aengx gorngv, ganh fingx mienh nyei miuc-fangx longc jiem longc nyaanh zoux se mienh nyei buoz-dauh zoux daaih. Naaiv deix miuc-fangx maaih nzuih mv baac maiv haih gorngv waac, maaih m'zing mv baac mangc maiv buatc. Ninh mbuo maaih m'normh mv baac ninh mbuo muangx maiv haiz. Ninh mbuo nyei nzuih maiv maaih yietc deix tauv nyei qiex. Dongh naaiv nyungc Tin-Hungh, dongh naaiv nyungc zienh, mv maaih maengc nyei Tin-Hungh mbuo zaangc hnangv daaih nor haih zaangc duqv cuotv, hnangv daaih nor haih zaangc duqv jiex, hnangv daaih nor haih tengx mbuo, hnangv daaih nor haih benx mbuo maaih lamh kaux nyei dorngx. Meih mbuo nyei hnyouv jangx haaix dauh? Se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei mienh, mbuo nyei hnyouv oix zuqc maiv dingh liouh maiv dingh dangh nyei jangx se Tin-Hungh. Dongh naaiv dauh Tin-Hungh ninh maaih maengc ziangh jienv. Ninh yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Ninh nyei seix maiv haih jiex, ninh maiv haih gox, ninh maiv haih butv baengc. Ninh maiv haih hnangv mbuo mienh nor mau. Ninh maiv haih hnangv mbuo mienh nor mv maaih qaqv. Nyungc-nyungc ninh maaih nyei, dongh wuov mbuo mienh mv maaih nyei. Meih jangx taux naaiv dauh fai? Se gorngv mbuo jangx taux naaiv dauh, mbuo zoux haaix nyungc yaac baac mbuo mv gamh nziex. Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo haiz hnyouv naaic dingc nyei, daamv yaac dingc nyei. Mbuo maiv zeiz zoux waaic sic, mv baac mbuo zoux horpc zuqc zoux nyei jauv, mbuo ziouc maiv zuqc gamh nziex. Jangx taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv haaix dauh yiem haaix ndau jangx taux ninh, ninh oix mingh wuov norm dorngx ceix fuqv bun ninh mbuo. Meih mbuo yiem haaix jangx taux ninh, yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm biauv, yiem haaix norm mungv, haaix norm laangz, da'faanh mbuo liouh hnyouv jangx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix mingh taux wuov mingh ceix fuqv bun meih. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv za'gengh zien nyei ceix fuqv bun meih, bun meih yaac haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei oix fim, bun meih haih maaih hnyouv zanc-zanc jangx taux naaiv dauh ceix en nyei fuqv orqc. Korv-fiqv haic ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Yesu nyei en gengh mbuoqc horngh haic, siev jienv tin-dorngh njiec daaih, siev maengc daaih weic mbuo baamh mienh. Yesu nyei en, baamh mienh zungv saauv maiv zien. Ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo baamh mienh cingx daaih weic mbuo. Njoux Ziouv Yesu ganh dongh njoux en, longx nziaamv zuov mbuo baamh mienh, nzuonx daaih benx ninh nyei naamh nyouz, yaac biaux nduqc zuiz, maiv zuqc tengx zuiz zoux nouh, benx Yesu nyei bou, duqv njien-youh yaac Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.